Вӑрманта пушар кӑларакансен тӗлӗшпе административлӑ штрафсен виҫине темиҫе хут ӳстернӗ. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче саккун йышӑннӑ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнче вӑя кӗчӗ. Вӑрман ҫумӗнче типӗ курӑк ҫунтарнӑшӑн тата унта пушар тухнӑшӑн ахаль ҫынсемшӗн штраф 10 хутчен, должноҫри тата юридици сӑпатӗнчи ҫынсемшӗн 2 хут ытларах ӳснӗ. Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн инспекторӗпе Святослав Волковпа нумай ыйтӑва уҫӑмлатрӑмӑр. Ҫулла ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑри 327 канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли организаци ачасем валли алӑкӗсене уҫрӗҫ. Святослав Николаевич, паллах, арҫын ачасемпе хӗрачасене йышӑниччен вӗсен тӗрӗслев витӗр тухмалла. Ҫулла ҫитнӗ майӑн, ҫанталӑк ӑшӑтса пынӑ майӑн ачасен кану кунӗсем ҫитрӗҫ. Ачасем хӑйсен кану кунӗсене канмалли, сывлӑха ҫирӗплетмелли ҫуртсене ҫул тытаҫҫӗ. Татах та вӗсем ҫак ҫуллахи вӑхӑтра яла кайма тӑрӑшаҫҫӗ, аслашшӗ-асламӑшӗсем, кукашшӗ-кукамӑшӗсем патне ҫитеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи паянхи куна илес пулсассӑн ачасен канмалли 327 ҫурт хӑйсен алӑкӗсене уҫрӗҫ. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем ҫак ҫуртсене кашнинех ҫитрӗҫ-ха. Вӗсенче тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерчӗҫ, калаҫусем ирттерчӗҫ, тӗлпулусем ирттерчӗҫ. Енчен те ҫитменлӗхсене тупса палӑртрӗҫ пулсассӑн вӗсем ҫак ҫуртсен ертӳҫисене ҫитменлӗхсем пирки каласа пачӗҫ. Ҫак ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтрах хӑйсен кану вӑхӑтне алӑк уҫиччен вӗсен ҫак ҫитменлӗхсене вӗҫлемелли пирки палӑртрӗҫ вӗсем. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче мӗнле кӑлтӑксем тупӑнаҫҫӗ-ха? Кӑлтӑкӗсем вӗсем кашни ҫулах пӗр кӑлтӑксемех. Тӗслӗхрен, пушар пирвайхи вӑхӑтра тухрӗ пулсассӑн пушара палӑртакан хатӗрсем, автоматическая пожарная сигнализация тетпӗр вырӑсла каласассӑн, вӗсем е юсавсӑр, е вӗсене тӗрӗслесе тӑмаҫҫӗ. Татах та пушара сӳнтермелли хатӗрсем, огнетушители тетпӗр вырӑсла каласассӑн, вӗсене пӑхса тӑманнине пула вӗсем ӗҫлемеҫҫӗ е вӗсем юрӑхсӑр. Енчен те пушар тухрӗ пулсассӑн пушартан ҫӑлӑнмалли ҫулсем яланах таса пулмалла, ҫак ҫулсем ҫинче нимле те хатӗрсем пулмалла мар. Ҫакӑн пек ҫитменлӗхсем. Святослав Николаевич, апла пулсассӑн эпӗ тӗрӗс ӑнланатӑп. Пирӗн ача-пӑча лагерӗсем кӑлтӑксене пӗтермесӗр алӑксене уҫаймаҫҫӗ вӗсем. Паллах, хӑйсен алӑкӗсене вӗсем уҫаймаҫҫӗ, енчен те ҫак ҫитменлӗхсем пур пулсассӑн. Мӗншӗн тесен ҫак ҫитменлӗхсем питӗ пысӑк хӑрушлӑх патне илсе ҫитерме пултараҫҫӗ вӗт-ха вӗсем. Енчен те пушар тухрӗ пулсан ҫын пурнӑҫӗ те татӑлма пултарать. Ҫакна пула ҫитменлӗхсене пӗтермесӗр пирӗн алӑксене уҫма юрамасть тесе каламалла. Ача-пӑча лагерӗсенче хӑрушсӑрлӑх кунӗ ирттерессине те йӑлана кӗртнӗ эсӗ, Святослав Николаевич. Кашни ҫулах ача-пӑча хӑрушсӑрлӑх кунӗ иртет. Пирӗн ҫак кану вырӑнӗсенче ачасемпе тӗрлӗрен тӗлпулусем ирттереҫҫӗ пушар хуралӗн ӗҫченӗсем. Вӗсемпе курса калаҫаҫҫӗ, хӑйсене пушар вӑхӑтӗнче мӗнле тытмалли пирки. Енчен те пушар тухрӗ пулсассӑн пушар хуралне мӗнле шӑнкӑрав номерӗсемпе чӗнсе илмелли пирки каласа параҫҫӗ. Эпир те тепӗр хут аса илтерсе хӑварар-ха. 01 112 шӑнкӑрав номерӗсемпе пушар хуралӗн ӗҫченӗсене чӗнсе илме пулать. Ҫак хӑрушсӑрлӑх кунӗсенче сӑнанӑ тӑрӑх эсир лекци ҫеҫ ирттерместӗр, кӑтартса та паратӑр. Унта пушар тухассинчен сыхланмалли хатӗрсене мӗнле тӑхӑнмаллине те, пушар машинисемпе те паллаштаратӑр эсир. Паллах, пушар машинисем те ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасене енчен те пушар тухрӗ пулсан мӗнле ҫулсемпе утса тухмалли пирки каласа параҫҫӗ, кӑтартса параҫҫӗ. Эвакуаци, вӗренӳ эвакуаци ирттереҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек ӗҫсене ирттерсессӗн ачасен каласа пани кӑна мар, хӑйсем курса, хӑйсене валли палӑртнӑ ӗҫ вӑл питӗ малти вырӑн йышӑнса тӑмалла. Мӗншӗн тесен ачасем хӑйсем ҫак ӗҫе туса пӑхсассӑн вӗсен ӑсӗнче нумайлахи вӑхӑтах тӑрса юлать, хӑйсене мӗнле тытмалли пирки. Ҫулла пушарсен хисепӗ те ӳсет. Енчен те пушарсен статистикине вырӑсла каласассӑн илес пулсассӑн пирӗн кӑҫал Чӑваш Республикинче 600 ытла пушар пулчӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑта илес пулсассӑн 700 ытла пушар пулнӑччӗ. Кӑҫал пирӗн пушарсен шучӗ сахалрах. Пушарсенче шел пулсан та пирӗн ҫынсен пурнӑҫа татӑлнӑ тӗслӗхсем те пур. Кӑҫал пирӗн 30 ытла ҫын пушарсенче ҫунса вилчӗ. Пӗлтӗр 50 ытла ҫын ҫунса вилнӗччӗ. Суранланнӑ тӗслӗхсем те пур. Кӑҫал пирӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсан суранланнисен шучӗ нумайрах. Пире савӑнтарать, кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пушарсенче ачасен пурнӑҫа татӑлнӑ тӗслӗхсем ҫук. Пӗлтӗр 4 ача пурнӑҫа татӑлнӑччӗ. Ҫак пушар тухассинче вара сӑлтавӗсем мӗнре-ха? Пушар тухас сӑлтавӗсем вӗсем пирӗн пӗрремӗш вырӑнта яланхи пекех тесе каламалла, калама юрать те пулӗ. Электричество приборӗсенчен тухнӑ пушарсем. Кунта пирӗн электричество приборӗсем юсавсӑр пулнине пула, е ҫынсем электричество приборӗсемпе тӗрӗс мар усӑ курнине пула тухнӑ пушарсем. Татах та ҫакӑнта ҫултан ҫула пирӗн кил-ҫурта, мунчасене ӑшӑтмалли хатӗрсем, кӑмакасем юсавсӑр пулнине пула, енчен те вӗсене пӑхса тӑманнине пула, тӗрӗс мар хутнине пула тухнӑ пушарсем малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Татах та каласа хӑварма вырӑнлӑ пулӗ, ҫынсем пирӗн вут-кӑвайтпа тӗрӗс мар усӑ курнине пула та пушарсем тухаҫҫӗ. Неосторожное обращение с огнем. Е вут-кӑвайта тивертсе яраҫҫӗ те пӑхса тӑмаҫҫӗ. Эрех-сӑра ӗҫеҫҫӗ те пируса ҫӑвара хыпса ҫывӑрса каяҫҫӗ. Ҫакна пула тухакан пушарсем. Святослав Николаевич, ачасен ашкӑнчӑклӑхӗ те инкек патне илсе ҫитерет. Кун пек тӗслӗхсем те пирӗн пур. Кӑҫал та ҫакӑн пек тӗслӗхсем пулса иртнӗ. Кашни ҫулах вӗсем пулаҫҫӗ. Ачасем вут-кӑвайт чӗртеҫҫӗ, шӑрпӑк мӗнле ҫуннине тӗрӗслесе пӑхасшӑн вӗсем. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем кашни ҫулах ачасемпе ӗҫ ирттереҫҫӗ. Шкулсене, ача сачӗсене, кану ҫурчӗсене ҫитеҫҫӗ, ачасемпе калаҫусем ирттереҫҫӗ. Анчах та кил-ҫуртра та ашшӗ-амӑшӗсен, аслисен, аслашшӗ-асламӑшӗсен, кукашшӗ-кукамӑшӗсен уйрӑмах ҫуллахи вӑхӑтра, мӗншӗн тесен вӗсем патӗнче ачасем нумай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Ачасене куҫран нихӑҫан та вӗҫертмелле мар, хӑйсене пӗччен хӑвармалла мар. Вӗсене яланах пушар ан тухтӑр тесе шӑрпӑкпа выляма юраманни пирки каласа тӑмалла. Енчен те пушар тухрӗ пулсассӑн, мӗнле шӑнкӑрав номерӗсемпе шӑнкӑравласа пушар хуралне чӗнсе илмелли пирки каласа памалла, выляса пушар хуралне чӗнсе илме юраманни пирки каласа памалла. Татах та пушар тухрӗ пулсассӑн, хӑйсене пушарта мӗнле тытмалли пирки каласа памалла. Вутӑн алли вӑрӑм, ӑна ӑҫта тата хӑҫан тӑсса ярассине пӗлме ҫук. Районсемпе тишкерсен хӑшӗсем ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмеҫҫӗ-ха? Енчен те пӗлтӗрхипе танлаштарас пулсассӑн пушарсен шучӗ самаях сахал терӗмӗр. Анчах та енчен те районсем ҫинче чарӑнса тӑрас пулсассӑн пирӗн хӑш-пӗр районсенче пушарсен шучӗ икӗ хут мар, темиҫе пушар шучӗ нумайрах. Палӑртса хӑвармалла пулӗ, пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнче пӗлтӗрхипе танлаштарсан пушарсен шучӗ нумайрах. Сӗнтӗрвӑрри, Шӑмӑршӑ тата Тӑвай районӗсенче пушарсен шучӗ нумайрах пӗлтӗрхипе танлаштарсан. Лайӑх енчен илес пулсассӑн пирӗн районсемпе танлаштарсан Улатӑр районӗнче, Вӑрмар районӗнче, Шумерлӗ районӗнче, Шупашкар районӗнче ҫак пушарсен шучӗ самаях сахалрах тесе палӑртса хӑвармалла пулӗ. Кӑҫал ҫу уйӑхӗнче административлӑ право йӗркине пӑсни ҫинчен калакан кодекса улшӑнусем кӗртрӗҫ. Унта пушарпа ҫыхӑннисем те пур. Ҫакӑн пек улшӑнусем хӑйсен вӑйне илчӗҫ. Штрафсен сумми тесе каламалла самаях темиҫе хутчен те ӳсрӗ. Уйрӑмах чарӑнса тӑрас пулсассӑн харпӑр хӑй ҫынсем ҫине, граждане, енчен те вӗсем пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑмаҫҫӗ пулсассӑн, 10 пинтен пуҫласа 20 пин таранччен административлӑ майпа явап тыттарас пулать. Ӗҫлӗ ҫынсене 30 пинтен пуҫласа 60 пин таранччен, индивидуаллӑ предпринимательсене 60 пинтен пуҫласа 80 пин таранччен, предприяти-организацисене вара 200 пинтен пуҫласа 400 пин таранччен административлӑ майпа явап тыттарас пулать. Чӑваш Республикинче ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа уйрӑм пушарпа кӗрешмелли йӗрке вӑй илнӗ. Енчен те ҫынсем ҫак йӗркене пӑхӑнса тӑмаҫҫӗ пулсассӑн вӗсене каллех административлӑ майпа явап тыттарас пулать. Ҫак йӗркере мӗн ҫырнӑ-ха? Вӑрмансенче вут-кӑвайт чӗртме юрамасть тесе ҫырнӑ. Ҫакӑнта уйрӑмах чарӑнса тӑрас килет. Типӗ курӑка пирӗн вӑрмансенче кӑна мар, кил-ҫурт хушшинче те, хирте те ҫунтарма юрамасть. Типӗ курӑка пирӗн кил-ҫуртра, хирсенче тасатса тӑмалла. Ҫакӑнта уйрӑм каласа хӑварас килет. Енчен те ҫак хирсенче пирӗн типӗ курӑка ҫунтарчӗҫ пулсассӑн, харпӑр хӑй ҫынсене кӑна мар, ертӳҫӗсене те административлӑ майпа явап тыттарас пулать. Маларах каларӑм, административлӑ штрафсен пирӗн темиҫе хутчен те ӳссе кайнӑ. Ҫакна асрах тытса тӑрӑр, манса ан кайӑр. Типӗ курӑк ҫунтарнипе пушар тухсан паракан штрафсем нумай пулаҫҫӗ-и-ха? Шел пулин те, ҫакӑн пек тӗслӗхсем пирӗн Чӑваш Республикинче пур. Ҫакӑн пек уйрӑм йӗркене пӑхӑнса тӑманшӑн, типӗ курӑка ҫунтарнӑшӑн пирӗн пушар хуралӗн ӗҫченӗсем 90 административлӑ майпа ӗҫ пуҫарнӑ та вӗҫленӗ. Вӗсенчен 74 харпӑр хӑй ҫынна, 15 ӗҫченҫӗне тата пӗр юридическое лицо, тетпӗр вырӑсла каласассӑн, вӗсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Калаҫнӑҫемӗн тепӗр ыйтӑва та уҫӑмлатас килет. Патшалӑх пушар надзорӗн инспекторӗ пек пулса уйрӑм хуҫалӑх тытса пыракан ҫынсене улталани те пулнӑ текен сас-хура ҫӳрет паян республикӑра. Ултавҫӑсем. Вӗсем хӑйсене пушар хурал надзорӗн ӗҫченӗсем тесе шӑнкӑравсем тӑваҫҫӗ. Сирӗн пата ҫак кунсенче тӗрӗслев ӗҫӗсемпе килетпӗр тесе хӑратаҫҫӗ. Ҫак тӗрӗслев ӗҫӗсем йӗркеллӗ иртсе кайччӑр, ҫитменлӗхсем тупас мар тесе сирӗн пире парнесем памалла, енчен те укҫапа сӑвапламалла тесе калаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑнта ҫынсене асӑрхаттарас килет, ертӳҫӗсене асӑрхаттарас килет. Енчен те сирӗн пата ҫавӑн пек шӑнкӑравсем пулчӗҫ пулсассӑн, эсир ултавҫӑсемех кӑсем тесе шутларӑр пулсассӑн, 39 99 99 шӑнкӑрав номерӗсемпе шӑнкӑравласа сирӗн тӗрӗслев ӗҫӗсем пулаҫҫӗ-и тата камсем сирӗн пата тӗрӗслев ӗҫӗпе килеҫҫӗ тесе тӗпчесе ыйтса пӗлсе хӑвӑра палӑртма пултаратӑр. Татах та ҫакӑн пек ултавҫӑсем килтен киле ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем киле кӗме тӑрӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах ватӑ ҫынсене сирӗн кил-ҫуртра пушара пирвайхи вӑхӑтра тупса палӑртакан хатӗрсем, автоматически пожарные дымовые освещатели, вырӑсла каласассӑн, пулмалла. Вӗсене пирӗн патран туянма юрать тесе вӗсене ӗнентереҫҫӗ. Аслӑ ҫынсене татах та хӑвӑр тимлӗ пулӑр тархасшӑн. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем килтен киле профилактика ӗҫӗпе тӑтӑшах ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн та вӗсем кил-ҫуртра мӗнле пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑмалли пирки каласа кӑна параҫҫӗ. Кил-ҫурта кӗртме ыйтмаҫҫӗ нихӑҫан та. Пушар тухнине палӑртакан хатӗрсем тата урӑх хатӗрсем, нимӗнле хатӗрсем те пушар хуралӗнче ӗҫлекенсем сутмаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки тархасшӑн манса ан кайӑр. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем вӗсем яланах хӑйсем пушар хуралӗнче ӗҫлеҫ тесе ӗнентерекен хут удостоверени кӑтартаҫҫӗ. Енчен те кӑтартмарӗҫ пулсассӑн та эсир ҫак ӗнентерекен удостоверенине ыйтма манса ан кайӑр.